Muy buenas amigos, hoy hemos querido grabar este vídeo para explicaros unos parámetros como siempre muy básicos y muy sencillos sobre ejercicio para personas que tengan un soplo cardíaco. Como supongo ya sabréis, un soplo cardíaco es una pequeña deficiencia a nivel del corazón, donde en alguna de las válvulas hay un pequeño escape y eso se oye con un endoscopio. Hoy vamos a hablar solo de un tipo de soplo cardíaco que es un soplo cardíaco que se llama soplo cardíaco funcional. Este tipo de soplo cardíaco no presenta ninguna patología grave, pero se puede hacer mucho ejercicio, se puede hacer todo tipo de ejercicio, pero hay que saber unos parámetros básicos en cuanto a seguridad, sobre todo si no somos sujetos entrenados. Bien. Uno de estos parámetros es las zonas de trabajo a nivel de pulsaciones, ¿vale? Existen 5 zonas de trabajo. Zona 1, que es la más baja, zona 2, que se suele llamar quema grasa, zona 3, que es un nivel más intermedio, 4, un nivel fuerte, y zona 5, que es un nivel muy alto, casi las pulsaciones máximas. Todo eso va por porcentajes. Luego pasaremos un enlace donde lo explicamos mejor, con imágenes y texto y demás, donde explicamos cómo se hace cada zona y cómo se calcula nuestras pulsaciones para saber en cada zona, en qué zona estamos. Ya hemos dicho por porcentaje, desde el 50 hasta el 90 o el 100% de nuestras pulsaciones máximas, que se calculan a partir de la fórmula de Carbone. Otra de las claves a tener en cuenta cuando tenemos un soplo cardíaco funcional y que estamos realizando ejercicio sería evitar, aparte de llegar a esa zona 5 cuando hacemos cualquier tipo de trabajo cardiovascular, de ejercicio cardiovascular o están de moda HIIT, que no quiere decir que no se pueda realizar un HIIT. Sabemos que un HIIT llevamos al sujeto a las pulsaciones máximas, pero vamos a realizar en este caso el HIIT quedándonos por lo menos en la zona 4 al principio, siempre por seguridad. Cuando trabajamos solos, si trabajamos con un entrenador, él podrá controlarlos y a lo mejor llevarnos hasta zona 5 si empezamos a ser sujetos entrenados. Pero cuando entrenemos solos, por seguridad, siempre en zona 4. Trabajo cardiovascular, trabajo de HIIT, trabajo de cualquier tipo de ejercicio que nos suba esas pulsaciones. Otro parámetro a tener en cuenta muy importante es evitar los ejercicios declinados. Como hemos dicho, realmente este soplo cardíaco funcional no es una enfermedad grave, no es una patología grave, no tenemos por qué tener problemas si trabajamos en declinado. Siempre que hablemos de declinado es en un plano donde las piernas están más elevadas que el tronco superior, que la cabeza. Bueno, ¿por qué? Para evitar ese mayor bombeo, esa mayor concentración de sangre en la zona alta del cuerpo y evitar un poco esas zonas de peligro, evitar ese soplo cardíaco. Que aunque, insisto, no es ninguna patología grave, es siempre mejor evitar zonas o ejercicios que pongan algún riesgo. Otro parámetro que debemos tener en cuenta es evitar apneas. Apneas quiere decir aguantar el aire, aguantar la respiración, sobre todo en ejercicios de fuerza, donde, por desgracia vemos mucho los gimnasios como para realizar esa última repetición al fallo muscular o esa repetición que nos cuesta con mucho peso, aguantamos la respiración y hacemos esa hiperpresión que, para que lo entendamos, sería como tener una manguera que pisamos y la sangre, esa manguera sería la vena, la sangre se proyecta hacia la zona del cuerpo, en este caso del corazón y la cabeza, y eso sería conveniente evitarlo en toda población y evitar esas hiperpresiones y trabajar lo más cercano al hipopresivo, una ausencia con menor presión. Pero sobre todo en gente con soplo cardíaco funcional vamos a evitar esas hiperpresiones. Siempre vamos a respirar. Una forma muy básica de respirar es, cuando trabajo de fuerza en gimnasio, es inspirar en excéntrica, expirar en concéntrica. En un ejercicio de empuje, por ejemplo, cojo el aire cuando hago excéntrica, cuando retrocedo la barra se acerca hacia mi cuerpo, y cuando hago el ejercicio de empuje, la concéntrica,
es cuando echamos el aire. En ejercicio de tracción, al contrario, cuando realizo la tracción, cuando acerco la barra, el peso hacia mi cuerpo, cuando hacemos la concéntrica, cuando la alejo sería la excéntrica, negativa o positiva, como se escucha también en los gimnasios. Bien, esa es la manera más sencilla de respirar. Hay otra manera más sencilla, haciendo todo el recorrido en expiración, solo inspirando en hiperconcéntrica o hiperexcéntrica. Hay muchos tipos de respiración, pero el más básico y muy efectivo es ese, para evitar esas hiperpresiones en todo momento, siempre respirando y evitando esas hiperpresiones. Cuando ya estoy desgastado y quiero realizar una repetición más, aprieto y tiro. Esa hiperpresión, sobre todo gente con soplos cardíacos de tipo funcional, tenemos que evitarlo en todo momento. Como hemos dicho, con este tipo de enfermedades, con este tipo de patología, que es un soplo cardíaco funcional, como hemos explicado, que procede de la sangre, alguna de las válvulas, produce ese sonido que se escucha en el endoscopio, incluso si es fuerte se puede escuchar acercando la oreja. Un consejo que queremos dar para los entrenadores, para un entrenador personal, un preparador físico que tenga algún cliente con este tipo de patología, es siempre en cada ejercicio, aparte si queremos llevar a zonas altas, a trabajos altos, trabajar en isometrías, siempre sin apnea, isometrías no continuadas, un parámetro muy importante, siempre controlar los signos vitales, no solo a nivel visual, siempre trabajar con pulsómetro, controlar las pulsaciones controlarle en todo momento la respiración, que siempre respire, que no haga esas hiperpresiones, y bueno, un control un poquito, digamos, por encima de un cliente a lo mejor sin ningún tipo de lesión. Esto es todo, esperemos que este vídeo os haya servido. Si os gusta, agradeceremos que le deis a me gusta y compartáis este vídeo para difundir al máximo posible nuestro canal y nuestros servicios. Muchas gracias.